¿Cómo curar una herida a un perro? Principales tipos de heridas en los perros: cortes, mordeduras, quemaduras, raspaduras. Veamos 4 pasos para curar una herida a un perro. Primer paso: examinar y valorar la gravedad de la herida. En herida grave, acudir al veterinario. En el caso de una herida menor, proceder a curarla como vamos a explicar ahora. Siempre usar un bozal para evitar que el perro pueda morder a la persona que intenta curarlo. Si es necesario, porque el perro está muy excitado, puedes darle un sedante o un tranquilizante en gotas para perros. Si hay hemorragia, es necesario detenerla por presión manual de la zona que sangra durante algunos minutos. Si no para en 10 minutos, llevar el perro al veterinario. Segundo paso: limpiar la zona de la herida. Lavar la zona de la herida con agua tibia y jabón por 3 minutos como mínimo. Quitar los restos de materiales extraños que pueda haber sobre la herida. Cortar el pelo con tijera o rasurar a máquina la zona de la herida. Tercer paso: desinfectar la herida. Diluir el desinfectante en agua tibia en partes iguales. Por ejemplo, media tacita de desinfectante en media tacita de agua tibia. Aplicar esta preparación con una jeringa sin aguja sobre la herida. Curar una vez por día. Desinfectantes recomendados: clorexidina, iodopovidona o agua oxigenada. Cualquiera de estos desinfectantes se pueden conseguir fácilmente en las farmacias. Cuarto y último paso: protección de la herida. Colocar un cicatrizante sobre la herida. Vendar la herida. Poner un collar isabelino al perro. Dar antibióticos por boca por lo menos por una semana. Y cambiar el vendaje diariamente. Algunos cicatrizantes recomendados. En las veterinarias puedes encontrar cualquiera de estos cicatrizantes: Bactrovec Plata, Bulquetan, Latzul o alguno similar con características similares para poder usar en una herida de un perro. Y en la naturaleza tienes 2 excelentes cicatrizantes: la miel y la pulpa de la aloe vera. El vendaje debe realizarse con gasa sin presionar demasiado la herida. Luego de poner la gasa, se puede cubrir con cinta adhesiva. Este es un collar isabelino que vas a necesitar para que el perro no pueda masticarse la herida y arrancarse el vendaje. El collar isabelino debe dejarse colocado en el perro durante un periodo de por lo menos 10 días. Finalmente, ¿quieres descargar un botiquín de primeros auxilios para perros con todos y cada uno de los principales elementos y medicamentos que necesitas para hacer
un botiquín de primeros auxilios para cuidar a tu perro? Si quieres descargarlo, simplemente da clic aquí y llévate toda la información para poder preparar un botiquín de primeros auxilios para tener siempre a mano en tu casa. Si este video te ha sido útil, haz clic en me gusta y deja un comentario. Puedes colocar una pregunta relacionada con este video aquí debajo y en breve estaré aquí para responderte. Suscríbete a mi canal dando clic aquí. Muchas gracias y hasta un próximo video.